Çocuklu kadınlar onun için buradan sıraya girsin. Yaşlılarla hastalar da kaba buğday için buradan girsin sıraya. Haydi uzatın şiniklerinizi. Sıradaki. İki şirik unla hangi evladımın karnını doyuracağım ben Halime Hatun? Az daha sabır bacılar. Az daha sabır. Aylardır un bekleriz. Hala bir avuç un dersiniz Halime Hatun. Sürümüz telef oldu, dağlarda av kalmadı. Acımızdan ölürüz. Yetti gayrı. Biz ne yiyeceğiz? Nereden ekmek bulacağız? Aylardan beri bunun için mi uğraşırız? Biz size ne ettik? Ertuğrul Bey hiçbirinize dikensiz gül bahçesi vaat etmedi. Bu menzil zordur dedi. Erişmek isteyene nice külfet verir dedi. İmdi kalkmış neyin davasını güdersiniz? Halime Hatun. Ertuğrul Bey'in menzili bizi bu hale koymuştur. De hele. Obayı açlığa mahkum eden kimdir? Doğan Alp canını hiç çekinmeden Ertuğrul Bey'ine verirken avradına bu laflar yakışır mı? Haddini bilesin Banu Çiçek. İmdi erzamız bu kadardır. Kardeşlik de bereketlensin. İstemeyen de çekip gitsin.